Sebelum ipammulai acara taksiata, willau silokkurinna mamadeceta, to pada mabbaca surah Al-Fatihah, takiringengi appalanna baca Fatihata lokko ri alena tomatoatta almarhum Puanna Karing. Mudah-mudahan insyaallah rilawangenna engka dampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Puanna Karing. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Amin. Macikala da ji sadding onrong ini. Iya, tabe. Ya. Tabe, nah. Ya, konero. Ya. Apa rasa dia? Dia leke deh. Iya. Sesuaki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena tomatoatta almarhum Puanna Karing. Mela maneng mo yola, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Cuma de' mi nerusse makkada appanna, kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala. Intinya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He jamaahna Masjid Bulu Mas, kenroko melo lao. Yudrikkumul maut." Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Pak Ibu, aja na taellau yang matiangnge, di, Pak Ibu. Pak Ibu. Matinro ki je. Pak Ibu. Ya, semangat ki je. Aja na taellau yang matiangnge, Bunda. Dek, Pak, biasa tu aja tu ibu-ibu, ku masussa-sussa ni pakkalinonna, biasa ni massu adanna makalellai. Iya ko makkoni sussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki? Biasa ki? Jujur ki, jujur ki. Oh iya. Tabe, Bunda, naciangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aga na melo ipigau, Ustaz? Nakkilokengi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko masussa-sussa pakkalinangnge, engka siddi padoang napagguruangi Nabi ta, Pak Ibu. Akka ilimatta, mohon kepada Allah, Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, e Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge tapatuoka. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li, e Puang, tapi nayakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang dianjurkan untuk diucapkan iya ko masussa-sussa pakkalinangnge. Tapalani. Ayo. Ayo. Tapalami. Jadi? Aja na nayulangi, Bunda Besti. Iya. Aja na nayulangi. Dek. Tapi insya Allah, takziah kita pada malam ini didokumentasikan oleh channel YouTube. Iya, biasa maneng moki manonton YouTube? Iya. Iya, ko manonton ki YouTube, Bu Haja, Bunda, insya Allah. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Iya. Itu saya punya channel di YouTube, insya Allah. 2-3 hari kemudian takziah kita pada malam ini kita upload, insya Allah. Jadi, okkoni ro wedding tapala-pala, nasaba iya ko melo pakkoli-koling iya wennie wai pada wita ko iya maniro padoangang iya anu nakatellu isu. Iya deh. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, alena almarhum Puanna Karingi meninggal di umur. Oh, memang macuani. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun okkomi pae. Iya. 60, 70 tahun, makkedai Nabitta benneng yaseki, ase. Ibu. Ase. Terus untuk disanga ase. Bahasa Patinjo te. To semua. Oh, iya. Terus itu mudi sangase. Bobo. Iya, padi. Iya, iya, makasih banyak, Bunda. Wah, iya nih. Iya na bangsana jamaah itu pengertian nih. Naitani mamminya tappana ustaz e, nappa nalengi kipas. Iya po tuan rumah ini, wih, mamminya ni tappana ustaz e, de mopa na sibici. Oh, loro sibiciki, alengi kipas ustaz e. Atau degaga kipas ko Bulu Mas? Oh, aja nangka, nangka, nangka. Ya, kenre paling ini. Tidak terbalik mama ini. Hah? Ini. Oh, iya, iya, iya. Tar, tar, ko ketan itu nih. Wah, iya nih. Nappanna mareppa tau, iya. Masya Allah. Nappanna mareppa, Pak Ustaz. Aja, aja, aja. Iya. Iya, iya, iya. Mampalla pasi kabunda nappa kualai. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi tabihe. Makkedai Nabitta, "Inna amaru ummati baina sittina wa sab'in." Iya ko 60 taung umuruta, Pak Ibu, itajeng meni atau passangkingnge pole. Nasaba benneng yaseki tae, Bang. Benneng yaseki sangking-sangkinganna nakitu okko tu. Iya ko 60 taung umuruta menuju 70 tahun, kata Nabi, sangking-sangkinganna naki okko tu. Iya. Saya ni umuruta apa emang? Saya ni umuruta. Iya? Oh, udah lupa. 47. Oh, oh. Ini, Bang? Ana lima. Oh, sangking-sangkinganna. Jadi, ko 60 taung umuruta na depa nengka tolo barjama, aga tajang. Bapak. Bapak. 60 taung umuruta depa tolo sempajang, aga tajang. Depa nengka tolo mabbarajama, aga melo tajang. Mampu de nengka tolo mabbarajama, tolo masigi idi, wa, nasa, engka moje tu matu. Iya, engka moje tu matu, makkurbung. Sempa-sempajang ki, wa, nasa, engka moje tu matu. Engka mo tu matu, mu sojo, mu mate. Itu, Bang. Kami matu je tau, Pak. Tuli natajang iro makkeda, engka mo tu matu, nasa nalengi hidayah Puang Allah Taala. Pakanjaki paringerang. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi, ko 60 taung umuruta, na de mopa to mainga, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah, tabe. Nasaba magi, wettunna nakitu na itajeng mani to passangkingnge pole. Iya. Tapi aja tosi idi maloloi tatajeng aleta 60 taung, tidak. Aja tosi idi to madisingnge tatajeng aleta malasa nappaki mate, tidak. Iyaro matewe makkeda Puang Allah Taala tabukkai korangnge. Wa likulli ummatin ajal. Iya, iyaro tukkonana Puang biasa motoka mangaji, magguru mallago. Tukkonana rumai. Cuma ko takkala menre biasa, sadakku de nulle noe. Biasa ya lappi adde nanno. Iko dopi. Masya. Wa likulli ummatin ajalun, kata Allah, setiap manusia engka na batas pura kualengi. Idi maneng, Pak? Kemana na batasta? Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batasse pura nalengi Puang Allah Taala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkutoparo de naweddingi pamundur, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, itulah kematian. Makanya aja tatajeng aleta malasa nappaki mate nasaba magi, tania to malasai mate, Pak Ibu. Betul? Nasaba benneng itu malasai mate, mate manenni te ko rumah sakit Lasinrang. De apo? Biasa lalo pakkonroangngi mate. Iya. Ini membuktikan makkeda tania to malasai mate. Tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. De na gaga tomatoa mate, ko Bulu Mas de gaga. Tapi tania to malasai mate, tania to tomatoae mate. Makkeda Puang Allah Taala, iyaro matewe, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iya ko nadapini batas pura kupattantuangngi nasaba Puang Allah Taala, namu pekkogi mupojinna lakkaimu, namu pekkogi pakkeda mupoji bainemu nasaba Puang Allah Taala, La yastakhiruna sa'ah, engkau tidak akan mampu membatalkan apa yang menjadi takdirku, kata Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Tabe Pak Ibu. Engka melo kusampaikangngi, engka de gurutta engka tu siddi amalang, tapi aja tapau-pau ya, rahasia iya. Okko tomi Bulu Emas ko pau iya, po. Aja tapau-pau. Engka siddi amalan tabe. Amalan ini insya Allah mampu menunda kematian. Eh, Ustaz, mainga mokko aja tu mabbicara. De gaga pale namupau je tonna, walikulli ummatin ajalun. Setiap manusia engkana ajalanna pura pattentuang ko Puang Allah Taala. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batasna. De naweddingi pamaju, de nawedding pamundur. Mapa saja nangka mupau tu makkada, engka siddi pakkasiwiang, engka siddi amalan yang mampu menunda kematian. Tabe, lihat ki satu ayat dalam surah Al-Imran. Makkada Puang Allah Taala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tangkalinga Pak Ibu. Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, terkecuali atas izinku. Namo to nadapini dapina, tapi idi ko depa nasewakkilokeng naseng Puang Allah Taala, maka itu juga tidak akan meninggal dunia. Illa bi iznillah, elokku pa naseng Puang Allah Taala. Okkoni natafsirkan to panritata makkada, engka amalan tu insya Allah akan menunda kematian. Nah, amalan yang saya maksud ini adalah sedekah. Tabe Pak Ibu. Iya. Iya tona je ko tu melo mabbicara perkara sedekah Pak Ibu. Magi je ko tu melo lo masigi e piliru di kami nak biccu e bawa apa ni? De? Ibu. Oh, Besti. Magi ro ko tu melo lo masigi e tuli piliru di kami nak biccu e. Engka si biccu ipilesi kami na maja e tappane makaluju. Dengan aku apa, Ibu? Ibu. Dengan aku. Oh. Baik. Padahal makkadai Puang Allah Taala, "He, jamaahna Masjid Bulu Emas, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkadai Puang Allah Taala, "He, assidekka memeng nakko." Naseng Puang Allah Taala. Sebelum engkau meninggal dunia, bersedekahlah, kata Allah Subhanahu wa Taala. Karena sama lagi, nanti engkau akan menyesal, kata Allah. Iya. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau pakolingi. Tau massidekkai lagi masessekale, apalagi tau sekke. Makkeda Puang Allah Taala, "He, engkau akan memanggilku, mobbika matu," naseng Puang Allah Taala. Iya, mobbika. Fayaqula Rabbi, fayaqula Rabbi. Dalam Al-Quran, Pak, dijelaskan. Makkeda Puang Allah Taala, mobbika tu matu. Iya. Eh, Puang, laula akhartani ila ajalin qarib, patuoka pacinampa mua. Hidupkan saya, ya Allah. Makkeda malaikat, "Meloko maga?" "Fa asaddaq, meloka massidekka we, sikoittaku monro ko Bulu Emas. De mona nangko patama dui 5000. He, patuoka," makkeda malaikat. Mate nako naseng malaikat. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat waktu di dunia. Ko ki yolo, Bu, e. Aja na tabai kali rata, ko ki, kere, kosong. Ya. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, Pak, mompe pakkutanai. Magiro to matewe naellaui lisu tuo ko Puang Allah Ta'ala cinampa mua melo massidekka. De namelo lisu massempajang, de namelo lisu mappuasa, de namelo lisu lo Mekka, makkeda, "Puang, patuoka, nappa melo lo Mekka," tidak. Tapi orang yang meninggal dunia, jangankan menunggu hari kiamatnya Allah, okko mopi kiburu e, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo naki tuo cinampa nasaba meloki massidekka. Kenapa? Nasaba pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti di alam kubur adalah appalanna sidekka. Ko nakiro masessekale, eh, Puang, eh, Masya Allah. Eh, apa aja pale appalanna di bonyo, eh, Puang, eh. Masessekale naki okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, patuoka, nampa kami melo lisu massidekka 50.000, nampa ka melo lisu massidekka 100.000. Makkedani ibu-ibu e, Puang, patuo ka nampa ka melo lisu bali ulawekku e. Makkeda malaika, aja namulisu, lisu bali ulawemmu, purai nabalu lakkaimmu. Nalai modala. Salaki tu. Niga makkeda modala biniang. Salaki besti, tania modala biniang, modala usaha. Wassele'na usahae nabbiniangi. Mage? De supaya makanja-kanja perasaatta mangkalinga ceramae musti modala usaha. Apa iya ko langsung ka makkeda modala biniang pasti tersinggungi. Akkoro maksudna modala usaha. Iyanaro wassele'na usahae nabbiniangi. Nampa naki melo lisu, ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Nampa ko melo massidekka 100.000. Gapi. Mate naki Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tabe, tolli susi. Makkeda iyaro sidekkae, pole kenroi Ustaz dalilna bahwa mampu menunda kematian. Tabe, Pak. Dalilnya makko, engka siddi kisah. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana segi sotta? Tahu. Engka to pura kutanai pun, makkeda kenal Firaun, naseng kenal saya makakau. Melo kalisu masiga iya. Engka keluargana Firaun ko. Nabi Ibrahim alaihissalam tudang-tudang yang ko bolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Tama ko nak. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah seorang pemuda. Kallolo, makkeda Nabi Ibrahim, tama ko nak. Ipatudang iyaro lapong kallolo, makkeda Nabi Ibrahim, aga itu parellu nak? Makkeda ro kallolo, ya Nabiullah Ibrahim, insyaallah tette 9 bajang, melo ka kasi kawing, ku peminasa hadir ki. Makkeda Nabi Ibrahim, oh iya nak, lisu naki. Insyaallah tette 9 baja di, ele, insyaallah. Oke. Iya, jalan ceritana ro, Pak, Dek. Ya. 10 menit labe'na iye onnangnge kalloloewe, engka si tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Ibrahim, ina itu. Naseng iyaku. Ina iyaku na. Loi nabuka pintunna Nabi Ibrahim, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Makkedai malakal maut, Ibrahim, niga ero onnang engka okko bolamu? Tapi Pak Ibu, seluruh nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Iya, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wedding mabbicara si malakal maut, sahabat i. Makkedai malakal maut, Ibrahim. Pa ija tu ko Ibrahim asenna sahabat e, ko tania Ibe, Ibora. Ibe, niga ero onnang engka ko bolamu ro? Ah, engka ko tu si tau pole cora e, jalan ceritana jero. Iya. Iya, melo ibotti banja, tette 9, apa naseng malakal maut? Ibe, iya naleppaka okko bolamu e, melo ka pudangi silessureng. Makkeda iyaro umuru'na kalloloe de'na nadapi lettu baja tette 9. Makkeda malaka Ibrahim, aji takkabur, aji takkabur, na jama-jamakku je tu. Semua hamba Allah yang saya ingin cabut namanya, nyawanya, wahai Ibrahim, engka manenni okko limakku, naseng malakal maut. Yappitanni okko malakal maut, he, engka he muita he. Tette 8 matu, musti ucabu nyawana ko wenniwi. Makkeda Nabi Ibrahim, aja mutakkaburu nasedde. Ibrahim, engka jama-jamakku iya, engka tugasku, labani malakal maut, mappikkiri Nabi Ibrahim. Ai, kupudangi jero kasi kallolo ero pole cora makkeda botting ko masiga nak, supaya mupirasai moi botting parue siaga jamua. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, ai, sama saja saya mendahului keinginan Allah. Natajangi tette 8 wenni, de'pi gaga beritana. Natajangi tette 12 wenni, de'pi gaga beritana. Natajangi ele, de'pi gaga beritana. Tette 8 ele, engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Oh, pada saat diko sama-samanna si malakal maut ro, loi nabukka pintuna Nabi Ibrahim. Makkeda memang, iya iko naseng partner, muballisiki wenni. Makkeda malakal maut, hehe, mahapa si nangka muasa ka pabballeang, Ibrahim? Makkeda aku tu tette 8 matu ko wenni melo kucabu nyawana, tette 8 ni jele de'pi jero mate. Apa kata malakal maut, Ibe, iya naleppa sika okko bolamu selessureng. Ri wettunna melo kaccabu nyawana ro kalloloe wenni, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu," kata Allah. "Saya tunda umurnya 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Ditunda tuh. Makanya Nabi Ibrahim aga memang napigau sampai ditunda oleh Allah. Ternyata ri wettunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim, leppang yokko masjid na Bulu Mas, masjid aga sata? An-Nur Latifah. An-Nur Latifah, leppangi massidekka ri wettunna lisu pole ko bolana Nabi Ibrahim. Inilah sampai ditunda umurnya, kematiannya oleh Allah. Ya? Jadi wedding jaji, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, Bunda tawe, Pong. Pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, purani, tapi nasaba massidekkaki okko Masjid Nurul Latifah. Oh, An-Nur Latifah. Wedding jaji purani menre asetta, tapi massidekkaki okko masigite. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, aja jolo, jamaahna mesti Bulu Mas itu. Mapadangka Puang iya. Saya tunda kematiannya itu." Makkedai malaikat, "Siaga Puang, saya tunda 2 hari." Na dua sabbu toni itu. Limelo tonitta. Oh, Besti. Surga itu mahal, Besti. Tuli melo to maitta 70 taung, na 2000 mi. Iyaro lagi di bonya. Masya Allah. Maka lucu to, Pak. Iya. Tapi mappatamaki membantu rumah-rumah tahfiz, mappatamaki okko pesantren, mappatamaki okko masigita, itulah yang menjadikan wedding jaji, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba tabantui bali bolata, tabantui pesantrenta, tabantui masigita, tabantui rumah-rumah tahfizta, ditunda kematian kita lah. Degaga tamussengi, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wedding jaji pura manenni menre asetta ko limanna malakal maut, tapi ditunda oleh Allah. Iya, makanya ya, sampai ko loki masigi, Pak, Ibu, aja laloki nangka tallupai. Bawa dui. Iya, 2000 togi, 1000 togi. Iya, weh, degaga tamussengi, Pak. Iya, makkeda siaga nangkekeng Puang Allah Ta'ala dui 1000 e, siaga nangkekeng Puang Allah Ta'ala dui 2000 e. Tapi pasti angkana lebih maega itu 100 e daripada itu 2000 e. Kan makkoro, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja ki nangka tacerebeangi massidekkae. Tapi, weh, nangkalinga ceramana ustaz e. Makkeda iya tu passidekkae tania makkeda dui bawang. Namo toje itu tersenyumki bawang, sedekah mato asenna. Loi masigi e de nanangka nabawa dui. Lalo celengangnge ko elona. Iya sawalie makkotoro pura nangkalinga sa. La sekke. Ri sesena tau de gaga e. Tapi idi maneng. Mega mana je duita tu. Liwa tomi hasekke ta, Besti. Micai palena kua. Tahu, tahu, tahu. Makkeda Profesor Doktor Muhammad Agus, manitunna Profesor Doktor Farid Wajidi, bapaseng itu teman tu atta riolo na logamaki masigi e na lalo celengangnge ko yolota, de gamaha gaga mupatamaking ero celengangnge, masa sakale ko matu ya ko mate nakko nasa gurutta. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkoniro kapang de. Oke. Silalona. Tassiaga jam memang je pale ko Bulu Mas. Jadi tette asera tu paja, deh, tette asera. Ya. Makko, tamoki kala tu tette 11. Tahamoki kala tu 11. Iya, ko tahaki tura-tura ni melo kalisu ya. Apa nang kata tuli tahan-tahan. Tura-tura lagi pae. Usaha iko. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alena almarhum Puang Nakaringi tabehe, enjo tu namate. Enjo namate. Tangkalinga kane jolo. Alena almarhum Puang Nakaring enjo namate, tapi palette onromi ko Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Karena kenapa? Tabe, Idi rupa tauwe, Pak, awalnya dari alam arwah. Idi maneng ye, Pak, yang kaiwe, semuanya berawal dari alam arwah. Iya. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Itulah perjalanan kita ini manusia. Dari alam rahim, Allah pindahkan kita ke alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, besti, danaya, dana singkat artinya. Jadi njo memang to tau mai to ko lino njo. Degaga. Nasaba magi, makkedai artina itu dunia, danaya, dana singkat artinya. Jadi, de memang to tau mai to ko lino. Dari alam dunia, Allah pindahkan kita ke alam, iya nanonro yalena. Tomatoatta, alam barzah, alam kubur sanganna. Iya nanonro yalena. Di alam kubur, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko ini rio paga, rio paga alena tomatoatta almarhum Puang Nakareng. Masya Allah. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa jana kuaja terangna je kuburuku e? Mapa jana kuaja kasilanna je kuburuku e? Menghadap alena Puang Nakareng almarhum kepada malaikat. Apa kata malaikat? Ring. Puang Nakareng, keluargata, napasipulung-pulungangngi tau ko Bulu Mas, narampeangngi ayana Puang Allah Ta'ala, naello doangangngi. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur. Alhamdulillah. Makanya we syukur pagai di Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya ko to mate, engkai bali bolata, keluargata, sipulung-pulung millau doangangngi, rampe-rampeangngi ayana Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Iya. Makanya ri wattutta tuo, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya ko meloki napolei tau maega lo mattasiah, ya ko to mate, ri wattutta sehat, rajin-rajinlah bertasiah. Iya. Gas memenni ri wattutta sehat, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ri wattutta sehat, lo memang naki mabberjamaah. Iya, engka seddi wettu matu dena taulle. Tangkalinga mani pabbang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wih, melo nappaki melo lo mabberjamaah. Malasa naki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Oto ta tapake memang ni lo mabberjamaah. Motoro ta tapake memang ni, aja natuli sepeda pokka-pokka tabawa lo pal siki. Iya, tapake. Iya. Engka seddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, namu arunna motoro e de to natelle mangkalinga. Iya. Di wettu sa dipellai. Sambunganna manemmo. Iya. Jadi sisa gaga je perasaanna tuan rumah. Aja, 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 melo nampa aja. Kanera. Tatta kitu kucurita, iya. Makkeda iyaro ko Bulu Mas, weh, sekki paga tau. Ganna muna hamula, namu siddi kipas de to ga massu. Iya, rongkor, Pak. Iya. Tapi aja na, aja na. Iya. Melo na massu. Iya, iya, ini masa. Baik, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe engka dua nataja tu alena almarhum. Iya, iya, ko to mate na, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka dua nataja tu to mateta. Yang pertama yang natajangi adalah doa. Tania doi, doa. Doa. Oh, mau protes ini. Tapi yang utama yang dia tunggu doanya adalah doanya dari anaknya. Siaga anakna almarhum? Oh. Oh, Masya Allah. Iya. Appona, iya, tabe appona. Iya. Yang utama yang dia tunggu doanya adalah keluarganya. Iya, ko de gaga anakna, appona, appona, tabe. Setiap anaknya mendoa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," ya Allah. Addampeng kasi dosana kasi nenekku kasi Puang, kakekku kasi Puang. Luaskan kuburannya ya Rabb. Ampunkan segala dosa-dosanya ya Rabb. Jadikan kuburannya teman-teman surgamu ya Rabb. Maka di setiap doanya cucunya, di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Makanya tabe, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Besti. Tadi di anakta bunda tadi di ukur-ukur semua. Tunggu mi, nda lama maka nak berhenti ni, nak maka maki panada. Orang, iya, tunggu mi, nak di. Tadi di anak, tadi, alhamdulillah. Tadi di mana anakta, tapassikola agama, bunda, tapassikola agama anakta. Iya mitu anakta wedding millau doang, mate pitu wijai, nappa paja millau doang tomatoanna. Dengan kopong. Siddi tu de nangka yallupai, Pak, Ibu, ya ko to makkasiwiang tomatoatta. Ya apa tu silessureng, wai, biasa mo yallupai. Betul? Iya, iya lagi. Iya, biasa na telepon pasi adikku, biasa mau kita telepon tu kasi det, oh, napa? Oh, ya Allah. Ampun. Satu kali satu tahun malah, bila nappa kina ngarasi selessurat apa, Ibu? Ya, kalau si mabolo kibur langsung angkat ko si demo yang si anrikku. Iya. Tapi anak, de nangka nallupaiki, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tadi di, oh, Ibu, oh, Besti, lakkaitta melo tataji melo doang sampai mati, lakkaitta. Aja tatajengi lakkaitta melo doang sampai mati, tidak. Apalagi mati maloloki, Bunda. Aga piko mati dah kepai. Satu dua bulan wadi mopi terri ko kamar ya Allah. 5 bulan kemudian wadi jaji macam. Wadi jaji macam. 1 tahun kemudian wadi jaji bot. Tapi Bunda, kira-kira melo ka makkutana, ko pura botting nello doang mopi kata dek. Idi moto tu makkada, dek na. Oh, idi tu mussengi. Masya Allah. Jadi ako lakkaitta mani melo tataji melo doang, tidak, udah. Yang akan mendoakan kita engka tu anak. Tadi di anak. Oh, iya, tadi di tapassikola agama. Ustaz, siajar kasi nureta, Ustaz, kusura kasi mangaji, Ustaz. Wih, ini cule-cule ku tu lapangan yang makkalajang, Ustaz. Biasa tu tuang kanana makkoro Bunda di. Ustaz, engka kajaro kasi pappatarang ati, Ustaz, wedding kasi yalengngi anak. Tangkali ke Bunda, iya natabawa riwayat. Ya, pappatarang ati, insyaallah. Makkedai Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, iya, setiap pagi, takatenni ulunna anakta, Bunda. Oh, Ibu. Oh, Besti. Katenni ulunna anakta, ulunna, ulunna anakta, ulunna. Ulunna anakta. Ulunna. Weh. Ulunna anakta takatenniwi setiap ele. Bacakan dua surah, kata Imam At-Tamimi. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Tapala maneng moka apa surah Al-Qadar? Aga. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatul, lettu cappa'na. Iya. Tapi aja sitakatenniwi baja anakta ulunna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fil, wa ma adraka, lettu cappa'na. Elis. Maksudna tapappurai, Besti. Bacakan ini Al-Qadar. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala maneng moka apa surah Al-Kautsar? Qul huwallahu. Kacio-cio maneng toki je itu. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal. Tabe, tabe. Biasa maneng moga tamalkangi. Ko magaki? Ko magai? Weh, tabe, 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 ondai. Iya ko mannasuki. Ah, cuci beras. Iya, lananna. Ah, iya, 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 iya. Barang siapa, tabe, tabe, Bunda, aja kita lupai. Iya ko tabisai warata aja tagari lo abeu, tagari lo atau, tapakkoi. Aja tagaru makko ya, tabe, tabe. Iya. Iya, ta. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna, bismillah, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Bismillah, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Akkatellu, akkatellu. Barang siapa yang membacakan surah Al-Kautsar kepada makanan dan minuman, siapapun yang memakan makanan itu, insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Jaji, iyako pabbiccekengngi lakkaitta, iyaro tabacangngi. Iyako takkibbuakengngi kopi, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Bacakan ini. Ita, ayo kita pandang. Barang siapa yang membacakan ini kepada makanan dan minumannya, insya Allah. Iya. Ustaz, iyaro lakkaiku, Ustaz, sitaunni kubacakang Al-Kausar de, ai, tatamba mi je bicce'na, Ustaz. Tambaiwi, Bunda. Bacakangi surah Yasin. Malampe. Baca. Weh, ta itu surah Yasin, tania untuk tau mate tu, aja kita salah pahangi. Biasa engka tau makkeda itu surah Yasin untuk orang mati, tania. Iya ko engka masalah tabacaki surah Yasin. Iya ko purani tabaca Yasin, tailloni ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, berikanlah jalan barakka'na surah Yasin, Puang. Seluruh masalah-masalahku, ya Allah, talengi kasih jalan keluar, ya Allah." Insya Allah. Iya. Wasilahnya surah Yasin akan dimudahkan oleh Allah. Melo botting anakta, bacakan surah Yasin supaya dilancarkan hariannya oleh Allah. Bettai anakta, bacakan surah Yasin. Ko purani tabaca, ya Puang, Rabbi habli minas salihin. Tapancaji kasi wija-wijakku, wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Makanya ko puraki baca Yasin, Bunda, aja tapura tasampu. Sadaqallahul azim. De na tu maddoa, millau doangi. Tapi secara pribadi, Bunda. Jadi, engka masalah tabacaki surah Yasin. Bettai anakta, bacakan surah Yasin. Melo botting anakta, bacakan surah Yasin. Engka inretta, wajai. Ini memang tidak mungkin surah Yasin baca nasi lunas otak. Artinya apa? Apapun masalahta, ketika sudah baca surah Yasin, mohon kepada Allah agar dimudahkan oleh Allah. Jadi tania untuk tau mate bawang itu. Tapi iya ko engka tau madang, makkeda Nabitta, "Iqra'u mautakum Yasin." Iya ko taita keluargata dalam keadaan sakaratul maut, tabe, bacakanlah dia surah ya. Kenapa? Surah Yasin itu memudahkan keluarnya roh. Ya. Bacakan di surah Yasin. Tau madang itu. Iya. Untuk memudahkan keluarnya roh. Disunahkan membaca surah Yasin di sebelah kanannya, jangan ke di sebelah kirinya. Disunahkan. Aja to tabaca Yasinnya, yase'na ulunna. Sama lagi. Iya ko engka tau sakaratul maut, tempat duduknya malakal maut itu ko yase'na ulunna tau melo e mate. Iya. Jadi, onro attudangenna tu malakal maut yase'na ulunna. Tabaca gamma Yasin okkoro, nasala cabu. Makanya disunahkan membaca surah Yasin di sebelah, disunahkan, disunahkan. Artinya, iya ko tabaca surah Yasin okko atawanna, insya Allah runtuki appalang. Iya ko melo tabaca ri kiri, de to namariga, meloki baca, disunahkan di sebelah kanannya. Makkotoparo, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Iya ko tarapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, talkinkan di telinga kanannya, "La ilaha illallah." Di telinga kanannya, talkinkan dengan lemah lembut, aja tagarra-garra. Pa engka to ko rumah sakit e, nabici. Oh, Pak, la ilaha illallah. Makkedai bapakna, "De wangkalingai." Maksudna dengan lemah lembut, aja tu tabici, aja tu tagora-gorai, pa engka to pura. Ambai, ambai, la ilaha illallah. Ambai, oh. Magaki. Penasaran melo mita beppae mesti. Oh, tette serang, tette serang. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, bacakan dia surah Yasin di sebelah kanannya, talkinkan di telinga kanannya la ilaha illallah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kematian bukan untuk ditakut, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan kematian itu. Nasaba de nairusse, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Okko muto tu jokkata, jokkata. Wih, namungka sakki puimang okko masigi. Innalillahi. Nah, ini kasi mate ro. Ini kenapa, Bu? Okko ka parengki, Bu. Okko ka suppa. Maccarama tasia, wenninna mattasia ka, bajanna ele, mattelpon si pengurus. Halo, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ya, Ustaz, engka ka wettu tamatukan maka, salah talipong ini. Halo, salaki kapang? Wenni moji tu ko pole mattasia ko tu naseng cocok ni, Ustaz. Engka ga masi wettu tamatu ka wenni ni, upuminase hadir siki makaraka, niga mate. Naseng engka mo itu mattasia wenninna itu, Ustaz. Engka tu tudang ko yolota tu. Tadi tu di. Engka mo itu tudang ko yolota tu. Herang ana semmita ro kasi bali bola ro kasi mate, Ustaz, makaraka halo, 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 tabi je. Mapparengerang aja tu herang ya, ko mati ana salah. Herang, Ustaz. Baru-baru moja lalo kasi ko yolo bola, Ustaz. Lomi masessa ko tu na tappa solla na mate, Ustaz. Makasih. Iya loku. Halo, Ustaz, herang aja mita ro kasi bali bolaku, Ustaz. Wih, baru-baru moji kasi lalo ko yolo bola. Lomi masessa na tappa solla na mate, Ustaz, makaraka halo aja tu herang ya ko mate apa na tengai. Herang, Ustaz. Piko bicara na deku herang, Ustaz. Na baru-baru je iya aja mita, Ustaz. Lalo ko yolo bola. Makaraka halo, halo, Pak, aja tu herang, Pak. Tapakanjaki parengeretta. Naseng aga na pale pigau, Ustaz. Makaraka halo, Pak. Iya mi naweddikki herang, iya ko maittani matena na moto masessa. Namu ya lari to. Tapi iya ko tau tuo lalo ko bolata lomi masessa ko tena tappa solla na, itu yang ditakdirkan Allah. Baru-baru moja lalo mammoto nasa, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," mati. Na baru-baru moja mammoto, iya baru-baru sa. Ayah aja mau herang. Apa no? Ayah aja mau nennang. Lihat tuh aja pacabi-cabi muje. Ay, mapusato ni, itu naga kipas, itu apa bali-balimu. Oh, Bapak Ibu sidang jamaah ini nala na cingangka na taunda. Iya, nawale Puang Allah Taala kipasta, insyaallah. Iya, nasibuaki matu tama surga, Bunda. Amin, ya Rabbal. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang makoni ro kapang ale seperang-arang, Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambai piga to de. Yang jelas melo nappa aja. Iya, tengah benni ni. Nabela boleh. Tapi Bapak Ibu, terakhir kepada lo mai millau doang sialena tomatoatta almarhum Puang Nakaringi, mamuare kasi rolongan engka dampungi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Ila hadrati Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Puang Nakaring. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampungi kasi sininna dosa-dosana almarhum Puang Nakaring, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana dicue makkotopa ro maraja, Puang. Puang, talengngi sabbaraka katama keluarga besarna almarhum. Monoi sininna paccobata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.